Ikot imum hanjeuet pura-pura, beubiet-biet. Meunyoe hana taniet taikot, teutapi buet geutanyoe meuikot. Na muphom buet geutanyoe meuikot? Fatihah ka habéh, ayat hana tabaca, tapreh geurukuk gobnyan barô tarukuk. Tasbeh rukuk ka habéh, han tabeudôh, iktidal, tapreh gobnyan beudôh. Nyan geukheun meuikot bak buet, tapi hana niet ikot, han sah seumayang. Dan meunyoe geutanyoe cit hana taseumayang, tapula pingkui mantong, geukheun talaob deungon ibadat nyang fasid, bermain-main dengan ibadat yang tidak sah, berdosa. Na solusi? Jeuet lôn peugah. Lôn peureunah lôn praktek hinoe, masjid nyoe uroe Jumat. Watée khatib geubaca khutubah paseue hana mualat, ileumé lôn han sah Jumat. Keubeutulan lôn musafir, hana payah seumayang peuet rakaat leuhô. Lôn seumayang hana lôn niet ikot imum. Lôn baca ayat, beutinggai lôn ilikot, beubék habéh-habéh. Nyoe ka habéh lôn tamah lom. Geurukuk teungku imum. Bèe-bèe geuiktidai gobnyan ka habéh ayat ilôn barô lôn rukuk. Hana meuikot bak peurbuatan kareuna ilôn gohlom habéh surat. Nyan solusi. Jadi payah beujeuet teuh. Teungku imum hana cocok geutanyoe. Kadang-kadang meusah hana. Geutanyoe meunyoe hana tapeuleumah bak masyarakat taikot, benci seubahagian masyarakat keu geutanyoe nyang ka fanatik keu teungku imum. Nyan ban cara jih. Geutanyoe na lam kawan, taseumayang hana taniet taikot imum, cuma tabaca bacaan nyang beupanyang, tasbeh nyang beutreb, beuleu, sehingga geutanyoe teulat rukuk sujud daripada imam. Nampak bak ureuëng geutanyoe saleh that sang, habéh-habéh doa tadi.